Halo, assalamualaikum. Hari ini mau masak tumis bihun pakai cabai bendot. Aduh, kebetulan ini bumbunya udah ada yang aku halusin. Terus di sini ada tempe goreng, bihunnya mau dimasak pakai tahu. Nah, ini setelah bawang putih halus. Ini sebelumnya udah dimasak. Dan ini lagi mau masak pindang kerut balado. Setelah bumbunya harum dan matang, kita tambahkan daun bawang. Nah, ini untuk bihunnya udah dikasih kecap. Nah, ini setelah dikasih bihun, tahu sama bumbu, jadinya seperti ini. Nah, sekarang kita masak pindang tongkol balado. Ini bumbunya ada cabai keriting merah, bawang putih, bawang merah, jahe, kemiri, terus tomat. Ini bumbunya ala aku ya.